Bâh, Arsa'aghi, arsa'aghi. Pon panèka bhunga mapèlè. Abit bâdâ kakorangan, nyo'ona maaf. Kong-langkong dâ' para seppo. Bhunga pamili malè pora, malè pora. Panyabis kaulâ sasarengan sengka sala nyo'on sapora. Lèbât asor mènang jingga jhughân sè barong. Wadina sumber emmas, syuting Ramayana. Ramayana ta' ro-nèro, Sudiro Lis. Ora sumber emmas tanto sutawi. Sasarengan dhâri sakanca bhunga pamili nyo'ona. Kong-langkong dâ' Suboljo Tarètan Kuseri, jhughân Nyonya Pok Erni. Panèka sasarengan dhâri sakanca bhunga pamili Malèpora. Kong-langkong dâ' Bapa' Kuseri. Molok komak soro kellang, mak soro kellang. Sakarèng palaèn ghâllu, palaèn ghâllu. Èka niyat labân Kuseri jhughân to' adi. Pon bilân wulan. Wis samangkèn tekka ongghu. Pon tekka ongghu. Sapisan labân Mas Nugi Ibu Sumina. Jhughân bâdâ Asnawi bin Putra Metropolitan. Kong-langkong Nyonya Anisa, rowa pisan, pisan sè nomer duwâ'. Bilâ bâca ma' soro kala, è kateng è pèngghir lorong Kuseri, to' ani pèngghir lorong. Saèssèna pon bilân mola, sapisan sanonto tekka apolong, tekka sè narèma tamoy tantona Pa' Kalèbun San Haji, Èbhu Kalèbun Rara. Saè jhughân Pa' Kalèbun Santoso, dhuruwân dhâjâ. Kaator jhughân Atna Èbhu Salami, Misrabu Èbhu Surya, Mas Iro Èbhu Salma. Kong-langkong Pa' Haji Jumanti, Èbhu Selvita katinggalan. Napa polè wa' bâdâ Atnawi? Napa polè wa' Rusmakia? Rusmakia. Pa' Kadir Lana, jhughân Èbhu Sala Samani, Bapa' Newi, jhughân Èbhu Fahina, rowa Edi, jhughân Edi, Bapa' Olin jhughân Rizwani. Mukim Èbhu, Mukim ta' katinggalan. Bapa' Sukna jhughân Sawani, Pa' Rahmawi jhughân Èbhu Rahmawi. Bapa' Horlia jhughân Èbhu Horlia, Pa' Yono Èbhu Riyama, Wa' Tohawi Nyonya Horlia. Sè majârâna èson mèna' jinggo, tantona pon noro' bhungana. Pojhi sokkor dâ' ajunan sè kobâsa. Malar moghâ lalampa'an samporna. Kèngèng akan berkah. Abis mator kaulâ sasarengan, sasarengan. Kasala'an nyo'on sapora. Kasala'an nyo'on sapora. Wa' kausarè tekka akarja bâktowanè. Sè sabisan bân Ka' Mastuki, kong-langkong dâ' Mbak Sumina, bilâ Asnawi rowa Annisa. Sè èkanèyat kausarè bâktowanèpon tekka ongghu-ongghu. Sè narèma tamoy Pa' Kalèbun Sanaji, Bu Kalèbun Rara. Ta' katèngghâlan Pa' Kalèbun Santoso. Rowa Ka' Atma tanto salami. Bilâ Misnamo rowa Suriah. Bilâ Ka' Maski rowa Ibu Salmi. Haji Jumandi wa Ibu Selvi, Selvi. Bilâ Atnawi Rusmakita. Pak Kadir Lana, Ibu Samani, wa Pak Nibi, Ibu Paina, Bapak Edi, Ibu Edi, oleh Ibu Risma. Pak Mokim, Bu Mokim, sahna Ibu Sawani, Pak Rahmawi, jhughân Ibu Rahmawi. Bapak Horia, jhughân Ibu Horia, Horia. Bapak Yono, Ibu Riyama. Wa' Ka' Tohawi, Ibu Ria, majârâna sona mèna' jinggo. Sè èkanèyat Ka' Usari tekka jhâ. Maca kèjhungè kendhil, sanonto Ka' Usari bâktowanè maollè bunga-bunga. Rèng Molja. Bapak Usri. Nyonya Towani. Anḍi' Pisan bâḍâ è Pisan Paḍâ apolong, senneng bhunga tandheng Bisan ḍuwâ' paḍâ Wa' Mas Duki lè', Ibu Sumina, bilâ Asnawi, Nyonya Anisa. Ayana Ria, Mamana Ria, tantona pon paḍâ noro' bhungana. Persatuanna Putra Jurla sè bulâ. Èkanèyat pon bilân mola Usri. Sanontona pa' bâktona, pa' bâktona sè ghântheng. Sabâlâ pon paḍâ along-polong, lè', pon along-polong. Putra Jurla bulân bintang, amir barokah wa' katowana Nyonya Pusi Mama Manalia. Ayana. Sè narèma tamoy pakalèbun sanjhi, arowa sè tèmor bulân, jhughân pakalèbun rara. Mon arowa jhughân pakalèbun santos. Usuri'a. Ta' ator jhughân, ngghi, dâ' Pak Saleh mènangka bos sapè, mènangka saseppo dâri Putra Yunla, Sebulan Bintang, jhughân Saleru Semut Merah, bos sè dâri Usuri Nyonya Tuwani. Mon panèka bhunga famili. Lèbât sanèka sè bhâreng mèna jinggo. Wa' kowadhâna sombher emmas utawi Ramayana ta' ro-nèro Sundirolis. Ka' Usri, wa' bâ'na ani. Rowa Mas Duki tantona Sumina. Wa' Ka' Asnawi tantona Anisa. Sè sapisan Usri along polo-polo. Sè molja Pak Kalèbun San Haji, Pak Kalèbun Santoso, wa' bâdâ è labâ. Karekong marè mola Usri, karjana tako' ta' toka. Sanontonè ko' pon abhuktè la bâlâ, pon abhuktè. Salèng sambung bhânto ana', karjana tersalametta. Èkadhiyâ' kèngkara sataon, rèsa nonto tengka. Rowa-rowa Tretan maski selendang wasiat Ibu Salmi ta' katèngghâl Haji Jumadi. Rowa Adnan jhughân Salami, jhughân Salami. Wa' Pak Nisna mo Ibu Surya, Pak Masdi. Wa' Ibu Salmi, Haji Jumandi, Ibu Selvi jhughân Adnawi Rusmakida. Mas, wa' nangori Ibu Erna sè dâri Dapèna. Tapè polè rowa bâdâ Bapa' Ahmad, Nyonya Erni, arowa sè dâri Topotè. Awa' Asmawi, Ibu Monawa, Bapa' Sumarwi ta' katèngghâlan, Ibu Asnami, rowa Mukib jhughân Hasana. Pon arowa jhughân bâdâ Ramo Panyomba Mungkas Nyonya Ruksa. Jhughân bâdâ Pa' Apel Samabilè. Bilâ surang bânyonya Isa. Sè majârâna topèng rokon parawas, Pak Jailani jhughân Sa'ran, Mat Nawi, Roa